Rau, nkawd 4 hlis xyoo 2018 na. Thib xya, thib xya, lub 4 hlis xyoo 2018 na. Peb tuaj khawb ntsuag, ntsuag qab zib, ntsuag xyoob zoo no na. Ntsuag xyoob. Peb tab tom npaj, puas yog neb hliav koj txuas koj xuab na, koj hlau yom? Koj tsis txuas, koj rab no koj tseem txuas thiab ntau. Peb tab tom hliav koj hlau tuaj txog ntawm hav ntsuag. Peb mus khawb ntsuag qab zib na, cov no ntsuag xyoob iab, muaj ib co iab tab sis yuav nyas tuaj ntsuag qab zib yom. Ib ntsis yog tias khawb li cas kuv mam coj nej mus saib na. Cov ntsuag xyoob ces zoo no lawv yeej khawb li no na, khawb ces kuj pom tus ntsuag yom. Ok, ces ntawm no yog peb khawb ntsuag xyoob iab na. Kuv coj nej mus saib os. Tus noob xaus no nws pom ntsuag no, hais tias kev khawb ntsuag xyoob iab rau xam nws zoo li cas. Ub, zoo li no na. Saib, thaum nej pom tus ntsuag ces zoo no na. Kawg nkaus li. Ces peb xam toj ntxiv yom, yog ib ntsis pom no kuv mam li qhia peb thiab na. Khawb pom ces koj quas pom ces koj mam khawb no na. Tuaj khawb tsam no ces peb khawb, nws khawb keej keej nws thiaj tau rau xya tus no na. Ub, ntxim qab kawg nkaus li. Kuv ces khawb tsis tau li. Khawb ib hnub no ces khawb tau ib ob tug xwb na. Puas sab thiab khawb ntsuag na? Puas sab thiab? Sab kawg li yom. Peb khawb ntsuag sab kawg kiag na. Kuv ces hu ces muab hlau tso tom no xwb na. Hav ntsuag loj kawg nkaus na, ces hu toj xwb na. Ces zoo yam no xwb na, khawb sab kawg li. Thaum koj khawb pom ntsuag ces pom no tej tug nws tawm siab siab no yom. Ntsuag no na. Koj tuaj khawb ntsuag puas sab thiab os? Ces thaum nej khawb pom tus ntsuag no ces tej tug nws tshwm siab siab li no na. Ces nyob li no xwb na. Ub, cov muaj ib tug kab loj loj nyob no thiab peb hu. Tej tug tshwm siab ces koj yuav tsum tau khawb kom laib tus ntsuag no yom. Tus ntsuag no khawb tob kawg nkaus li na. Ib rab no yuav tom txhob, ho ib rab saum no yog rab hlau yom, thiaj li yuav khawb tau na. Sab kawg nkaus na, cov hav ntsuag zoo li no. Lawv mus ua ntej puag tid tag lawm. Tej zaum ib pliag kuv mam caum lawv, hnov lawv qw puag tid tuaj lawm xwb. Ok, ces no thaum kuv twb khawb dab tus ntsuag na. Tha ma da mas ntsuag nyob yam li no ces yuav tsum tau khawb mus txog no ces yuav mam li dawj laib tus ntsuag no na. Khawb nyuaj tshaj plaws na, tuaj khawb cov no ces hu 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 cov no sab kawg nkaus li na. Tuaj khawb ntsuag ib hnub puas sab yog? Saib koj kawm ntsuag soj. Ub, ib kawg tus loj kawg. Tsis kuv pom ib tug no thiab. Sab kawg, tej zaum peb los mus tsev xwb na. Khawb ib hnub no tsis tau li. Nyoos cov ntsuag qab zib no. Muaj ib tug no na. Tus no sab yog. Khawb sab. Khawb. Tus no tab tom yuav khawb tus ntsuag na. Khawb sab. Tus txhob khawb. Hu cuag hu teb no mas pom lawm. Ntsuag no kuj ntxim qab kawg thiab na. Xyoob no ntsuag xyoob iab na. Ua xyoob qab. Tab tom khawb lawm, khawb nyuaj nyuaj xwb thiab na. Yuav tsum muaj ob rab hlau os, nej twg tuaj khawb ntsuag xyoob qab lawm. Yog muaj ib rab hlau xwb mas khawb nyuaj tshaj lawm. Thaum koj khawb pom no koj tsum tau xuas rab tuam txhob khawb. No na. Ub, ntxim qab thiab ntxim noj kawg kiag na. Nyob rau Xam Nws na, xyoob no ces lawv nyob nyob tshaj plaws na. Thiab coj mus muag yog ib pob yog tsib rau phav yom. Thaj tsam plaub tsib tug. Lawv kuj noj raws tha ma xaj.